Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Ӟечбуресь! Бюджет удысын тыршисьёслы улонни. Элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков выль ӝутӥськись юртын бюджетникъёслы квартираосты люкылонлы сӥзем кенешон радъяз. Тодады вайтомы, бюджет удысын тыршисьёслы 178 квартираем нимысьтыз юрт пуктыны кутскизы валля арын. Отысь нырысетӥ секциез, со 60 квартираос, туэ нырысетӥ кварталэ йылаз-пумаз вуттэмын луозы. Ортчем кенешонын огкылэ вуэмын: квартираос висъямын луозы культура, тазалыкез утён но дышетон удысъёсысь ӧнерчиослы. Тодады вайтомы, та ӵектос выль ӧвӧл ни. Мийым гужем Ижкарын дышетӥсьёслы шуыса ӝутэм 100 квартираем корка усьтӥськиз. Квартираосын одӥг квадрат метрез 32 сюрс манет гинэ луиз. Шаерамы со дырлы возиськись дунъёслэсь со шӧдскымон ӧжытгес. Сыӵе луонлык усьтӥськиз коммуникациосты кысконэн элькунмы ас вылаз басьтэменыз. Прививка пуктод, пудодэ утёд. Ветеринаръёс улосчиосмес пудозылы вакцинация ортчытыны ӵектонэн вазисько. Мугез валамон: туэ толшор толэзе гинэ шаерамы урмон висёнэн черлан сизьым учыр пусъемын. Урмем ӟичыез кутӥзы та нуналъёсы Ижкарын, центрын но. Мийым ар ӵоже урмонэн черлан 92 учыр пусъемын. Азьвыл сямен ик тужгес но трос шараясько урмем ӟичыос. Озьы ик бадӟым кышкытлык вае кузётэм пуныос. Соос кыр пӧйшуръёсын, ӟичыосын пумисько. Озьы висён гурт пудолы но, адямилы но аляны быгатэ. Уллёен ветлӥсь пуныосын герӟаськем ужпум тросэз гуртъёс понна лэчыт сылэ. Гурт пушкын соосты ыбылыны лэземын ӧвӧл. Интыосысь кивалтӥсьёс калгись пуныосын нюръяськонъя пӧртэм амалъёсты уже кутоно луо. Урмон висёнлэсь эмъюм ӧвӧл на, соин ик та черлэсь утиськонъя одӥгез амал — пудолы прививка пуктон. Вутудӟон туэ трос сюлмаськонъёс вайыны быгатоз. Сыӵе чакланъёссэ шарая Россиысь шуэрес учыръёсъя министерство. Шугъяськонъёс кылдыны быгатозы кунысьтымы 15 улосъёсын, соос пӧлын Удмуртия но. Куд-ог улосъёсын йӧэз пуштытъяны ужъёс кутскизы ни. Вутудӟон вакытэ элькунамы но шуръёсын йӧ пуштытъян ужъёс радъяськыло. Шуръёсын вулэсь ӝутскемзэ эскерыса возьыны нимысьтыз постъёс кылдытъясько. Соос нырысь ик чаклало кышкытлык кылдытӥсь интыосты. Вутудӟон вакытэ шугъяськонъёс кылдыны быгато 22 гуртъёсын. Со ог 1100 юртъёс, отын 3800-лэсь уно калык улэ. Луоз-а удмурт кыл школаын одно ик дышетоно предметъёс пӧлын? Та юан котырын али трос вераськонъёс, споръяськонъёс мыно. Тодады вайтомы, «Удмурт кенеш» огазеяськон удмурт кылэз школаосын одно ик дышетон сярысь ӵектонэн потӥз. Законэ воштонъёс пыртыса, адями мед адӟоз пайдазэ. И солэн пиналъёслэн тужгес но мылкыдыз мед луоз удмурт кылэз дышетыны. Вот сыӵе ужъёсыз лэсьтыны быгатӥм ке, зэмос та уж улонэ пыӵатэмын шуыса валалом. Ӧнерчиос школаын удмурт кыллы дышетонэз люкетэн-люкетэн пыӵатыны ӵекто. Вань на мукет но дэмланъёс: кылсярысь, кык кылэз тодӥсь кун но муниципал служащийёслы уксёен ватсэт тырыны. Озьы ик ӟуч но удмурт кылъёсын мерлыко реклама лэсьтыны ӵекто. Но калыкын та вазиськон шоры пӧртэм ласянь учко, соин ик кат ӵектосэз Кун Кенешын рос-прос эскерозы. Удмурт кылэз дышетыны луонлыкъёс вань школалэн палэназ но, кылсярысь, суредъёсын но соослы удмурт кылын валэктон сётӥсь плакатъёсъя. «Удмуртия» издательство та ласянь мытэм ужзэ азьланьтэ. Выль ужзы сӥземын буёлъёслы. Трос этажъем юртын пӧртэм буёлъёс уло, нимъёссы гожтэмын укно вылын. Плакатэз берыктӥськод, со ик сурет ӟуч кылын сётэмын. Озьы пиналъёслы шаерысьтымы кык кун кылъёсты валаны, соосты мургес тодыса будыны луонлык усьтӥське. Та буёлъёсын тодматскыса, пиналъёс соослэсь удмурт но ӟуч кылын нимъёссэс вераны дышозы, озьы ик буёлъёсты ог-огзылэсь висъяны дышетскозы. Мон малпасько, та чебер плакатэз ошыны луоз пиналлэн висъетаз но, яке кыӵе ке сэрегаз, со котьку но син улаз мед луоз солэн, и пинал мед дышоз та буёлъёслы, соослэсь нимъёссэс тодыны мед дышоз. Вашкала удмурт сям-йылолъёс улыны кулэ туннэ но. Та малпанэн уло Дэбес ёросын. Нымыр сюан, сюан, армие келян, брага пукон — ваньмыз со ёрос фестивальын возьматэмын вал. Нош Така гуртын улӟытӥзы пиналэз жаг вылэ куштон сямез. Тунсыко но, та йылол кемалась ӧвӧл огшоры улонын но ӵем гинэ кутӥськиз. Катъяськыны вормисьтэм пиналэз ӵужем жаг вылэ кушто вал. Оскизы, со юрттоз. Чебер пие гыдыке, малы ялан бӧрдӥськод? Дугдылытэк бӧрдӥсь, будыны вормисьтэм пиналэз вашкалаосмы жаг вылэ кушто вылэм. Соос оскизы, таӵе выросъёс юрттозы векаса улӥсь пиналлы. Бӧрдэ но бӧрдэ. Малы ке но умой уг тэлеӟы та пиналмы. Сьӧдымы шат пыремын. Бӧрдэ но бӧрдэ. Вазен таӵе пиналъёсты жаг вылэ куштыло вал. Ойдо асьмеос но озьы лэсьтомы. Та кагуртын кемалась ӧвӧл та йылолэз сцена вылэ поттӥзы. Материал люканы шуг ӧй вал, шуо клубысь ӧнерчиос. Кемалась ик ӧвӧл та сям огшоры улонын котькуд семьяын сямен кутскиз на. Фаина Ситникова ньыль пинал будэтӥз. Пичиез уродгес вал, шуэ песянай. Висисагес кадь улӥз но, сэре марым это, озьы ик жаг вылэ куштӥм, сэре ватӥсьтым соседъёсы лыктӥзы, соседке лыктӥз но, со марым пыртӥз корка, сэре тоже вераз, мон пинал шедьтӥ шуса корка азьын, сэре со юаз, кинлэн та пиналэз но, ми верам озьы, озьы, это урод пиналмы но, соин ми сое марым жаг вылэ куштыны кариським. Сэре собере кун кумаос кариськимы, али но марым кумаос кариськом на. Ми туж трос возьматъям ини сюанэз, армие келянэз, гур шукконэз, тороканъёсты коркась поттонэз али малпаськом пуктыны сое. Тоже туж трос пӧртэм, видно, выжыло вылэм поттылыны, кудӥз шур кузя келяло, кудӥз самой главный тараканэз сӥньысэн но кертыса куктӥз поттон. Вот октӥськом али материал, сое выриськом поттыны. Ортчем арын ёросын удмурт калыклэн сям-йылолъёсызлы сӥзем фестиваль ортчытӥзы. Котькуд культура юрт аспӧртэмлыко адӟытон дасяз. Туэ тани уже быдэс элькун понна сыӵе праздник лэсьтыны медӥськомы, республиканский нимамы, и луоз со июнь толэзе. Малы ке шуоно, быръимы ини шулдыр куазез, таяз сентябре лэсьтӥм ке, ӧжыт зоро куазь улэ шедимы. Астэ вунэтӥм ке, ми вунэтом кылмес но, кырӟанъёсмес но вунэтом. Ум вунэтэ, шуо та кагуртъёс. Татын уго фестиваль ортчемез возьматэк сям-йылолъёсты люканы кутскизы. Нош йӧ келянзы сцена вылысь выльысь калык пӧлы вӧлмиз ни. Тулыс йылолэз арлы быдэ быдэс гуртэн ортчыто. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе 19 час 40 минутэ. Ӟеч луэ.